Matebian, Deputadu António Verdial da Silva mate tanba sofre moras nanál. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Doutór Vidal de Jesus Lopes hateten, Maktoban António Verdial da Silva Ferreira hala'o diagnóstiku iha Dili Medical Center durante loron tolu hafoin transfere ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba ne'e, Hospital Nasionál rekoñese Deputadu António nia mate ne'e problema maka'as iha nanál, tanba bubu maka'as ona antes transfere ba Hospital Nasionál. Mate 10:30 por volta kalan. Tuir istória moras ne'e, tanba nia baixa iha TMC dehan loron tolu loron haat. Problema iha nanál. Depois kondisaun ne'e komesa nanál ne'e bubu, aumenta nia tamañu, aumenta nia tamañu ne'e, entaun komesa obstrui ona nia dalan iis ne'e. Nune'e nia komesa dalan iis araska ona mak foin refere mai. Refere mai kondisaun grave hela. Tanba nanál ne'e mak bubu kuaze taka tomak de'it nia dalan iis, ita dalan iis tuir ne'e. Ne'e mak mai ne'e araska ona, kondisaun labele ona. Nune'e doutór sira halo konsege intervensaun duni, mas labele konsege salva. Tanba nia airway ne'e, dalan iis ne'e taka tomak tan. Iis, dalan iis la di'ak. Nune'e kauza husi ita-nia deputadu tanba complete airway obstruction. Dalan iis ne'e obstrui totalmente. Husi nanál ne'e mak bubu. Posibilidade tumór. Nia hateten informasaun ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares iha durante ne'e matebian refere nunka halo tratamentu iha Hospital Nasionál. Tanba Hospital Nasionál mós iha ekipa ida ne'ebé halo atendimentu ba membru husi órgaun soberanu haat, hanesan Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu no Tribunál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.